Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg mov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu Meej Tsau, kuv muaj 19 xyoo, kuv tuaj rau lub xeev Diam Npias tuaj. Tam sim no kuv tab tom ua hauj lwm nyob rau dam Npab Neeg. Kuv txoj kev nyiam yog nyiam tsis tawm kev lom zem, xws li ua las voos, seev cev, catwalk. Kuv txoj kev npau suav rau kuv lub neej lawm yav pem suab yog yuav los ua ib tug xib fwb qhia peb cov tub ntxhais hluas seev cev thiab mus nrog lawv lwm haiv neeg sib tw ntxhais nkauj ntsuab thiab tub zoo nraug. Kuv zoo siab uas kuv tau tuaj nrog peb ib tsoom tub ntxhais hluas sib tw tub ntxhais vam meej xyoo 2024, thiab kuv thov ua tsaug rau peb ib tsoom niam laus thiab ib tsoom tij laug uas nej tseem qee nej lub sij hawm lossis tawm xyoo tshiab nram nroog 2024, thiab pub lub tsam thawj rau peb cov tub ntxhais hluas tuaj sib tw. Xyoo tshiab nram nroog 2024 uas nws tau tsis tawm los ntawm peb cov tub ntxhais hluas tab tom kawm ntaub kawm ntawv nyob rau nram Has Nuam. Nws yog ib txoj kev lom zem uas tsim nyog tshaj plaws rau peb ib tsoom Hmoob tuaj koom kawm thiab qhia txog peb Hmoob tej kab li kev cai thiab dab qhuas. Tom qab no kuv thov foom koob hmoov zoo rau kuv haiv neeg Hmoob, thov kom peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom peb txawj sib hlub sib pab, khwv dab tsi los kom tau dab tsi. Thov kom peb Hmoob cim ntsoov khaws cia peb Hmoob tej txuj ci, tej puav pheej, kom peb Hmoob tsuas muaj huam vam thiab loj hlob mus lawm zuj zus rau lub neej lawm yav pem suab. Ua tsaug.